Et war nach ni esou gënschteg, awer och nach ni esou noutwenneg, eng präisstabil, onofhängeg, klimafrëndlech Energieversuergung, no bei de Leit, mat de Leit, fir d'Leit, gutt fir ons all. Et ass och elo de Moment, fir ons Manéier, ons Systemer z'iwwerdenken. Villes geet, villes ass méiglech, villes ass och néideg. Mir, d'Leit vun Eurosolar, mir proposéieren dat schonn zënter bal 30 Joer. Fir zu Lëtzebuerg d'Mise à niveau ze maachen, gëtt et de PNEC, dat ass den Ëmwelt a Klimaplang. Deem seng Ziler, déi gi bis 2030, dat heescht iwwer d'Legislaturperiod eraus. Deemno ass et wichteg, kënnt dorop un, wat elo an den nächste 5 Joer, an der nächster Legislaturperiod geschitt. An dofir schwätze mir mat de Parteien, déi elo an der Chamber sinn, iwwer dat, wat si wëlles hunn. A fir déi Lénk ass hei de Gary Diderich. Moien. Co-Spriecher vun déi Lénk, Member am Gemengerot hei zu Déifferdeng. Dir hutt een tendre penchant fir d'Philosophie, dofir erlaabt mir den Albert Camus e bëssen ze zitéieren, D'Hoffnung, am Géisaz zu deem wat ee mengt, dat ass wéi resignéieren. Awer liewen, dat ass net resignéieren. A mir liewe jo gär an enger schéiner, gesonder Ëmwelt. Och déi Lénk. Absolut. Dofir gi mer eis och net mat Hoffnung zefridden, mee mir kucken och konkret an déi Richtung ze kommen, dass mer déi Ëmwelt kënne weider behalen an an eis Grondlagen net drop maachen als Mënschen, déi wëlle liewen. De PNEC, dat ass och eppes fir konkret eppes ze ënnerhuelen. Am PNEC ass virgesinn, dat éischt Zil ass, déi schiedlech Gasen erofzesetzen, déi fir d'Äerderwäermung zoustänneg sinn, notamment déi fossil Energien, déi kommen dohier jo. Déi muss een dann, wann een déi ersetzt, déi muss een, wann een déi wëllt erofbauen, da muss een déi och duerch eppes ersetzen. An dat ass fir ons vun Eurosolar natierlech déi erneierbar Energien, notamment d'Photovoltaik, d'Sonnenenergie. Hunn déi Lénk Ideeën dozou? Fannt Dir dat iwwerhaapt eng gutt Idee? Ech gi vläicht emol dobäi ufänken, dass en effet d'Ersetzen ee Wee ass. Deen anere Wee ass, dass een déi Energien net brauch, dat heescht d'Aspuere vun Energien. Denn deen CO2, deen dann brauch een da scho mol net. Ech mengen och, dass net, mir mengen och net, dass et realistesch ass, einfach deen doten Niveau, dee mer elo hunn, einfach just ze ersetzen an nach weider Richtung Wuesstum an deene Beräicher ze goen. Dat heescht, Voilà, do muss een usetzen och an dann muss een natierlech dobäi usetzen, eis Energien op 100 Prozent erneierbar Energien ëmzebauen. Do hu mer ganz kloer Ideeën. Mir mussen do vill méi schnell weiderkommen, wann et drëm geet, op Photovoltaik ëmzebauen. An do ass natierlech eng, een Usaz ze erliichteren an ze beschleunegen, wou ee Photovoltaik kann asetzen a wou een, wou ee Wandrieder hei zu Lëtzebuerg kann asetzen. Photovoltaik hu mer nach ze vill ëffentlech Diecher, déi a Gemengenhand sinn oder an Staatshand sinn, an awer och ze vill privat Diecher, déi ouni Photovoltaik sinn. An do muss ee kucken, datt een den Investissement, dee vun deen ee vun der ëffentlecher Hand do abréngt, muss eropsetzen an eben och do den Zougang dozou muss vereinfachen. Am Moment ass et en effet nach esou, datt een awer sech gutt muss auskennen mat Dossieren a muss mat Finanzen an wéi een, wou een u Sue kënnt, fir als Privatpersoun zum Beispill, awer och als Entreprise op dee Wee do ze goen. An eiser Meenung no muss een do als ëffentlech Träger, an dat och par le biais vu verschiddenen, vun enger ëffentlecher Agence respektiv vun der Kontroll op den Energiemarché Marché duerch déi ëffentlech Hand, virun allem op d'Réseauen, muss een déi Weeër och erliichteren, datt ee méi previsibel gëtt bei der, beim, beim Opbau vun den erneierbaren Energien a manner duerch Primmen am Fong e bëssen dem Zoufall iwwerléisst, wat dann herno dobäi erauskënnt, well entweder maache vill Leit mat oder manner. A mir denken, wa mer an deem Tempo wëllen do erugoen, dee mer elo brauchen, da muss mer do méi Previsibilitéit kréien an doduerch och méi Planung vun der öffentlecher Hand. Effektiv, Tempo ass ubruecht. Heiansdo eng Brems, hu mir den Androck vun Eurosolar, sinn d'Bautereglementer, déi an den 102, geschwënn 100 Gemenge verschidde sinn. Mir hunn heiansdo den Androck, wéi wann déi géife gebraucht gi fir et net ze maachen, d'Bautereglementer. A ons, onsen An, ons, onse Wonsch ass, dass mol, dass en Bautereglement existéiert, vläicht och op nationalem Niveau, dass et mol den éischte Choix ass, Photovoltaik net nëmme bei den Neibauten, dat kënnt jo elo, mee och bei dem Bestand ze maachen. Wat denken déi Lénk iwwer esou eng méi vereenheetlecht, bei allem Respekt fir d'Gemengenautonomie, Dir sidd jo och Gemengeconseiller, dat ass, steet an der Verfassung, ass wichteg. Jo, also mär sinn do ganz op der Linn vun Eurosolar. Et kann net sinn, dat hu mer en effet haut nach a Gemengen, dass, dass een do aus souzesoe patrimoniale Grënn s Photovoltaiksanlage refuséiert kritt, respektiv gefrot gëtt, dass déi total an den Daach ageluecht ginn, wat, wat dann den Opwand finanziell och immens héich mécht. An dat op Plaze wou et wierklech net onbedéngt ubruecht ass. An esou huet all Gemeng d'Zopp, kacht e seng eegen Zopp. An dat muss, do muss een awer soen, datt d'Energiesécherheet an d'Energieautarkie vu Lëtzebuerg, vum Land iwwert kommunale Regelunge muss stoen. An do muss een an deementspriechend och d'Virgabe vum Inneministère fir d'Gemengen, wat d'PAGen ugeet, an deem Sënn upassen, datt dat méi schnell weidergeet an datt een do eng Vereenheetlechung kritt am ganze Land, wat d'Photovoltaik ugeet. En anere Sujet, d'Photovoltaik ass jo am Fong bei de Leit alleguerte relativ unerkannt an akzeptéiert. Dat ass jo net elo e Problem. E bësse méi problematesch kéint et eventuell si mat Wandmillen. Dat ass jo och eng Zort. A mir brauchen och Wand, well déi erneierbar Energien, dat sinn déi lokal disponibel. Dat ass zu Lëtzebuerg Sonn a Wand, well d'Sonn ass net ëmmer dobäi, e bësse Wand. Wéi gesäit et mat de Wandmillen? Jo, d'Wandmille sinn e ganz wichtegen, eng ganz wichteg Energie, déi, wou ee ganz vill ka produzéieren a wou een och muss, se ass jo awer vum Wieder ofhängeg bei deenen zwou, déi Der genannt hutt. Et feelt nach d'Waasser bei där Opzielung, mee de Wand ass, muss do agesat gi wou en, wou en disponibel ass. Do muss en och ausgenotzt ginn. Et muss een natierlech den Equiliber halen, och mat wou, wéi no ee geet bei d'Leit, wéi eng, wéi eng Incidencen een do huet. Mee do ginn et jo awer och Reegelen, wat, wat verschidden Aspekten an Nuisancen ugeet. An all Projet, deen innerhalb vun deene Reegele ka realiséiert ginn, soll realiséiert ginn. An do ass et eiser Meenung no, souwuel bei Wand wéi och bei Sonn, ass dann awer och immens wichteg, d'Leit mat un u Bord ze huelen an eng Bedeelegung vun de Leit bei deene Projeten ze erméiglechen. An A meeschtens, wann een dat anstänneg mécht, da stéisst een dobäi och awer op méi Akzeptanz, fir esou Projeten ze realiséieren. Dir hat et virdrun och scho gesot, iwwer Autarkie hutt Der geschwat. Bon, dat heescht am Fong op där aner Säit och, d'Leit sinn interesséiert drun, wéi mir alleguerten, net nëmmen d'Leit, mir alleguer, datt wann een e Knäppchen dréckt, datt da Stroum do ass, also d'Energiesécherheet. Dat eent ass dann, da brauch een och e bësse späicheren. ënner anerem grénge Waasserstoff op der enger Säit, op der anerer Säit ass et wënschenswäert, datt Lëtzebuerg autark fonctionnéiert. Ass dat iwwerhaapt méiglech? Mir haten als Eurosolar virun engem Joer, e bëssen méi wéi engem Joer, esou e Pabeier erausbruecht, wou mer e puer Szenarien duerchgespillt hunn, woubai dat anert, dat eent Element ass, mir importéiere lo souwisou immens vill Energie. Ass et wierklech fir ons noutwendeg, néideg, wichteg, autark ze sinn? An solle mer trotzdem nach mat deenen aneren zesummeschaffen aus déi lénks Siicht, wéi elo Dänemark oder Ostend oder? Jo, bah ech denken, Lëtzebuerg ass awer e relativ klengen Territoire mat, mat begrenzte Méiglechkeeten. An dat Éischt, wat Lëtzebuerg muss maachen, dat ass alles maachen, fir eegen Energie esou vill wéi méiglech ze produzéieren an och do solidaresch ze si mat anere Länner. D'Energie ass awer, denken ech, en europäeschen, en europäesche Plang, deen ee muss ausspillen. An et huet elo kee Wäert, an d'Vergaangenheet zeréckzegoen an esou ze maachen, wéi wann op de Lännergrenze Saache wéi Energie giff ophalen. Ech menge fir datt e Réseau kann do d'Versuergungssécherheet garantéiert sinn an an een och Héichten an Déifte kann opfänken. Bei deem enge wéi bei deem aneren ass et wichteg awer do am Réseau ze bleiwen an eben och Kollaboratiounen ze hunn, zum Beispill mat deene Länner, wou Der gesot hutt, wou een och op méi Wandenergie kann zeréckgräifen am Offshore an dann däerf dat awer een net dovunner entbannen, fir hei dat ze maachen, wat ee kann maachen. Also ech menge mir däerfen net an eng, an eng Perspektiv geroden, wou mer soen, jo et ass awer méi flott hei ouni Wandrieder, ouni Photovoltaiksanlagen um Daach, Dat iwwerloosse mer dann deenen aneren a mer kafen eis do einfach an. Ech mengen, dat ass net déi richteg Approche. Mee déi aner Approche ass awer och net realistesch ze soen, mir maachen dat elo ganz autark hei zu Lëtzebuerg, well verschidde Projeten eben och eng gewëssen Envergure brauchen, fir datt se Sënn maachen. Ech mengen, fir d'Lëtzebuerger Echelle hu mer jo och scho Späicheren, zum Beispill zu Veianen mat mam Waasser. Dat ass elo bedingt an der, an der, an der Envergure, mee déi ass awer do an déi sinn och scho wäertvoll, esou Projeten. Mee muss een awer elo kucken, wou et wierklech Sënn mécht, Richtung gréngen. Waasserstoff ze goen. Mä also ech kennen elo net am Detail Är Zenarien, awer ech hätt, géif mech elo wonnere wann dat zu Lëtzebuerg Sënn géif maachen, elo eng eege Produktioun opzebauen, wëll den d'Produktioun, déi mer un erneierbar Energien hei hei kënnen schafen, wahrscheinlech wéineg Iwwerschoss wäert zouloosse fir dann dorauser Waasserstoff ze maachen. Dat heescht, dee Waasserstoff muss éischter op deene Plaze produzéiert ginn, wou och den Iwwerschoss do ass. An dee muss dann och virun allem am, an der Industrie agesat ginn an och am, am, bei de Camionen. An mhm. da soll een elo net op deene falsche Plazen déi falsch Saachen asetze, wëll, wëll de Waasserstoff elo net onbedéngt eng Wonnerléisung ass, déi eis fir all, also d'Ëmwandlung ass nach ëmmer net effikass. Mee dat ass eben eng gutt Aart a Weis fir Iwwerschoss ze späicheren. Déi Ëmwandlung wäert och ni ginn, well dat ass Physik, dat ass, dat sinn d'Naturgesetze, déi si, déi si méi staark. Gëtt zwar esou eng Initiativ effektiv, een deen dat proposéiert, also eng jonk Firma, déi proposéiere lokal gemaachtenen Waasser, mee enfin, Waasserstoff, grénge Waasserstoff duerch den Iwwerschoss vun de Photovoltaikanlagen an de Wandsystem. Mee enfin, wa mer dann alleguer déi vill erneierbar Energien hunn, an da gebrauche mer jo net méi fossil zum Beispill, mee da fuere mer, da gebrauche mer elektresch, Op der enger Säit, op der aner Säit hutt Dir och gesot, soll een dat dann ordentlech asetzen, mussen d'Systemer ëmstellen. An do ass ee System, dee mer sollen ëmstellen, onbedéngt ass Lëtzebuerg, dat ass well en iwwer 60 Prozent vum CO2 mat produzéiert, dat ass den Transportsecteur. Do gëtt e grousst Potenzial fir Systemëmstellung. Jo, an ech mengen, déi éischt Verantwortung vu Lëtzebuerg, fir seriö iwwer CO2 am Beräich vum Transport ze schwätzen, ass deen, ze soen, datt mer mam Tanktourismus ophalen. All Energie-, Klima-, Mobilitéitspolitik, déi dat net mécht, déi ass net, déi ass net seriö, déi, déi geet net, déi, déi wëll am Fong net agesinn, datt mer hei op Käschte vun anere méi CO2 mat verbrauchen, wéi dat am Fong néideg wär. Dat ass dat Éischt natierlech. Dat anert ass natierlech, dass mer mussen eng aner Landesplanung kréien, déi et erlaabt, dass d'Weeër manner Richtung Stad Lëtzebuerg eleng konzentréiert sinn, respektiv d'Aarbechtsplazen all do unzesidelen an awer dann och ze vun dovun ewechzekommen, dass an der Stad Lëtzebuerg immens vill Parkplaze virgesinn sinn, direkt bei de Büroen an domadder de Verkéier carrément an d'Stad eran drainéiert gëtt. Dat ass, dat ass dat Nächst. An dann ass natierlech, mee dat seet jiddereen, dass den öffentlichen Transport muss weider massiv ausgebaut ginn. Do ass endlech emol essen eppes geschitt un den Infrastrukturen an um Ausbau vum öffentlichen Transport, mee et ass nach ganz vill ze maachen. En ass nach ëmmer net verlässlech genuch, sou dass eben déi Leit, déi de Choix maachen, ëmzestellen, déi ginn nach oft e bësse virun de Kapp gestouss, well se am Fong net verlässlech op hirer Aarbecht pünktlech kënnen ukommen. an och den öffentlichen Transport och ze vill zentréiert ass op d'Stad Lëtzebuerg, soudass eng Persoun, déi hei vun vun Nidderkuer op Mënsbech an d'Industriezon wëll fuere fir do Büroen ze botzen, awer eng Weltrees muss maachen am Endeffekt, wa se elo net just op de Kierchbierg fiert. An dat si och Auerzäiten, déi net déi vun de Bürosaarbechter sinn, mee dat sinn aner Auerzäiten, wou dann den öffentlichen Transport och erëm ofhëlt. Dat heescht, Dat weist och nach eng Kéier, wou déi sozial Froe mat de mat ökologesche Froen zesummenhänkt, well den öffentlichen Transport ass och, deen auszebauen, ass net nëmmen eng eng ökologesch Mesure, mee ass och eng sozial Mesure, vue que dass se en plus gratis ass an deene Leit erlaabt, déi net d'Suen hu fir an en Individualauto ze investéieren, kënnen awer mobil ze sinn an dat Recht op Mobilitéit ze assuréieren. Dat heescht, mir mussen déi Querverbindunge schafen, mir mussen och virun allem do, wou Lächer bestinn, well déi wäerten ëmmer bestoen an déi bestinn och am Moment, déi mussen opgefëllt ginn duerch en öffentleche Carsharing-System, deen, deen eenheetlech ass, dat heescht, wou net zwee, dräi Systemer parallel lafen a wou een och vill méi flexibel ass, wéi ëmmer mussen op eng Statioun zeréckzefueren. Déi mussen, dee Carsharing-System muss erlaben, dass en, dass en déi Kilometeren, déi net duerch Busser ofgedeckt ginn, dass en déi awer duerch e Carsharing kënnen ofgedeckt ginn, respektiv duerch Systemer wéi Ruffbus oder Sammelbusser, déi, déi ee muss asetzen an deene Regiounen, déi am Moment nach net esou gutt desservéiert sinn. Wann een da mam Auto fiert an en deelt, da muss een heiansdo lueden. Et gi jo vill Tankstellen, mee déi wëlle mer jo net méi. Déi missten dann aneschters. Wéi mécht een dat dann? Ja, ech mengen, dat ass dann offensichtlech. Do okay. steet d'Äntwert scho bal an der Fro. Also da natierlech muss een d'Oplued, äh, also äh, Bornen fir opzelueden, déi musse weider ausgebaut ginn, déi mussen op déi, déi musse souwuel doheem wéi och op der Aarbechtsplaz wéi och am Transit mussen déi gewährleescht sinn. Voilà, do, do gëtt jo schonn net wéineg dra gemaach an dat muss, dat muss beschleunegt ginn. En anere Punkt, deen Der virdru schonn ugeschwätzt hat, dat war dee fir déi Energie mat spuersam domatter ëmzegoen. Energie gebrauchen, dat maache mer jo souwisou permanent. Dat heescht net Energie verbëtzelen, mee intelligent asetzen. An een Deel dovunner ass um Niveau vun de Gebaier, well déi sinn och fir iwwer 20 Prozent bei den Heizunge fir den CO2. Do hunn déi Lénk Ideeën, wéi een dat mat de Gebaier optimiséiere kann. Well mir bis 2030 musse mer ëm 64 Prozent den CO2-Ofstouss erofsetze par rapport zu 2005. Déi Lénk huet huet déi Idee, déi et brauch, fir an der energetescher Sanéierung weiderzekommen, well Ma och do, dat ass bal e bëssen ähnlech wéi dat, wat ech bei der Photovoltaik gesot hunn, mer alleng duerch Primesystemer ganz lues just weiderkommen. Mer gesinn elo schonn bei deem éischte PNEC, dee mer haten, an den Evaluatiounen, déi gemaach gi sinn, dass mer hannendru sinn an der energetescher Sanéierung. Mer kommen net schnell genuch weider, mol net fir déi Ziler, déi gestach sinn, ze erreechen, an déi sinn och net ambitiéis genuch. A wat eiser Meenung no brauch, fir déi Ziler ze erreechen, dat ass, dass et eng öffentlech Agence gëtt, déi mat de Leit d'Projeten sur mesure ausschafft. An dat sinn och elo net Modeller, déi mir aus der Loft gegraff hunn. Déi Modeller ginn et och am Ausland an déi sinn och do efficace, zum Beispill an der Picardie, wou een einfach bei d'Leit geet, seet, hei, Der hutt en Haus, do ass, do kann een och no Prioritéite fueren. Et ginn elo nach ëmmer Haiser, déi keng keng duebel Verglasung hunn, déi nach ni de Späicher isoléiert hunn. An déi kann een iwwer d'Kollaboratioun vun esou enger Agence mat de Gemengen oder mat den Acteure vun der Gestion locative sociale kann ee gutt esou Haiser identifizéieren. An da geet ee prioritär bei déi a mécht ee bei déi, bei deenen eng komplett Sanéierung. Wat am Moment geschitt, dat ass, déi Leit, déi Suen hunn, déi Ahnung hunn vun den Dossieren, dat sinn déi, déi an Achtscher schonn renovéiert hunn, dat sinn déi, déi ufanks 2000 scho renovéiert hunn an elo renovéiere se dann nach eng Kéier, fir dann op Dräifachverglasung a fir, fir d'Isolatioun nach méi déck ze maachen. An dann hues de am Fong d'nämmlecht vill Moyenen, déi s de drastéchs, awer manner Aspuerungen, déi s de kriss. Woubäi, wann s de vill méi geziilt giffs virgoen, wéi mär dat virschloen, kanns de vill méi schnell vill méi aspueren. En plus méchs de eppes fir d'Energieprekaritéit an de Confort, do komme mer och bei d'Klimaupassung vun de Leit, déi dann dodranner wunnen, an dat sinn och oft Locatairen, kënns de do och méi schnell weider. An natierlech kanns de och mat esou engem Acteur, mat esou enger Agence net nëmmen Haus fir Haus kucken, mee du kanns u Bléck erugoen, wou mer zu Déifferdeng e Pilotprojet sollen um Lafen hunn, vun deenen mer awer nach net vill matkritt hunn als Déifferdeng oder als Gemengerotsmember, mee mer hoffen awer, dass do iergendswann eng Kéier Neel mat Käpp gemaach ginn, wou een da seet, hei do ass eng ganz Strooss, déi Haiser sinn all e bëssen ähnlech an do kann een dann och eng Économie d'échelle erabréngen a soen, mer maachen dat elo, dat gëtt méi bëlleg fir d'Leit an dat gëtt méi eenheetlech an et brauch net jidderee säin eegenen Dossier eranzeginn an dann huet en nach dräimol net genuch Pabeieren ofgeliwwert, fir déi Primmen ze kréien. An et gëtt och virun allem eng Virfinanzéierung bei esou Projeten, wat ganz wichteg ass, fir datt net ëmmer just déi, déi d'Kapital op der Säit hunn, och kënnen deen Invest maachen. Apropos Kapital, fir, dat kascht jo da Suen an e Steierungsinstrument, fir méi effikass ze sinn. Effikass, dat geet oft duerch de Präis, dat geet iwwer d'CO2-Steier. Deenen engen ass se ze héich, deenen aneren net héich genuch. Wat fir eng Steier oder guer keng Steier fir CO2 wëllen déi Lénk? Mär sinn net e grousse Fan vun der CO2-Steier, en effet, well se d'Responsabilitéit op de Konsument ofwälzt. Mär si fir Steiere bei der Produktioun vun de vun de Güter a vun der Energie a manner op Steieren, déi beim Verbrauch sinn, well Den eng CO2-Steier trëfft awer d'Leit ganz ënnerschiddlech. Een, deen zu Wäiswampech wunnt oder soss am Norde, wou den ëffentlechen Transport net esou gutt ass, wou ee keng, keen Uschloss un de Gasréseau huet, wou een an engem Haus, wat vläicht net gutt isoléiert ass, an muss een awer wäit fuere fir op seng Aarbecht ze kommen, déi gi méi staark getraff an déi wunne schonn oft aus ekonomesche Grënn oft, net ëmmer, op verschiddene Plazen oder méi wäit vun hirer Aarbecht ewech. An een, deen elo mat engem mam Elektrovëlo vum Belair op de Kierchbierg kann ka fueren an do an engem Passivhaus wunnt, well wat en energetesch sanéiert huet, dee gëtt natierlech vill manner getraff vun senger CO2-Steier. Muss ee soen, datt d'Ëmsetzung vun der CO2-Steier zu Lëtzebuerg nach relativ sozial ausgeglach ass. Dofir hu mer eis och elo net ganz staark dogéint gewiert, wéi se am Moment ass. Mee muss ee bei all Upassung vun enger CO2-Steier op jiddefalls oppassen, datt een déi doten Ongläichheeten, déi do bestinn, net nach weider verstärkt. An et muss ee virun allem méi op aner Mesurë setzen, wou de Stat duerch Planung an duerch de Kader setze fir jiddereen a Regele setze fir jiddereen am Fong seng Ziler erreecht. Well eng Steier ass ëmmer eng, dat ass e Steierungsinstrument, domadder wëll een e Verhale beaflossen, mee et kritt een, et weess een net, et weess een ni, wat onbedéngt d'Resultat dovunner ass. A vill, ier mer iwwer esou Saachen nodenke wéi d'CO2-Steier, musse mer am Fong den Tanktourismus ofschafen an aner Mesurë maache wéi elo d'Responsabilitéit an d'Käschten op op jidderee gläichméisseg quasi verdeelen. An dat ass dat, wat mat der CO2-Steier geschitt, obwuel déi Räich vill méi e groussen CO2-Ausstouss hunn, well se verschidden op 4.000 Meter carré wunnen, mat engem Swimmingpool, mat enger Sauna an esou weider, an dat ginn Etüden, déi dat weisen, nach eng Yacht zu Cannes hunn an esou weider, an do vill méi CO2 ausstoussen an am Fong vill méi dozou misste bäidroen. Awer d'CO2-Steier wäert deenen net vill wéi doen, well Wann se sech alles dat dote kënne leeschten, da kënne se sech och nach déi CO2-Steier leeschten. Jo, ähm, It's the economy stupid huet e fréieren US-President ëmmer gesot. Lëtzebuerg ass e Bankeland, mir liewe gutt, fein mat dem Produit vun de Banke souzesoen. An do ass eng Nisch, an déi sech elo erageschafft ginn ass, dat ass gréng Ekonomie. Ass dat och gréng Fongen? Ass dat och en eppes wéi déi Lénk gesinn, datt et kéint weidergoen hei zu Lëtzebuerg? Also wann een d'Finanzplaz, déi grouss Ofhängegkeet, déi mer vun der Finanzplaz hunn, ekonomesch gesinn, muss eiser Meenung no schrëttweis ofgebaut ginn, déi Ofhängegkeet. Dat heescht net, datt ee elo d'Finanzplaz soll zoumaachen, mee et soll ee genau kucken, wou een als Finanzplaz sech wëll positionéieren. An, an dat muss dann en effet eng, eng Aart a Weis fir dat ze maachen a fir eng, eng, eng Spezialitéit sech ze ginn, déi och en lien ass mat den, de Paräisser Ziler, awer natierlech och mat der, mat der der Politik, mat der Klimapolitik, déi quasi all Partei sech affichéiert. Wann een dat wëll erreechen, da muss een op eng gréng Finanzplaz ëmschalten, op alle Fall. Awer da muss een ophale mat deem Greenwashing, deen am Moment bedriwwe gëtt, wou mer genuch ONGen hunn, déi, d'Greenpeace huet dat nach eng Kéier duerch eng Etüd gewisen, wou mer, wou mer vill Saache gréng dropschreiwen, wou, wou, wou näischt Gringes hannendrun ass, wou déi Nohaltegkeet, de, den Term Nohaltegkeet ass jo souwisou schonn zënter 20 Joer wéi Gummi ge, gezunn an a gedréckt, wou een awer, wou ee wierklech sécherstellt, dass en d'Paräisser Ziler, déi si kloer, déi si chiffréiert, dass déi agehale ginn. All eenzel grénge Fong muss dat anhalen, soss däerf en sech net grénge Fong nennen. An natierlech däerf dann och keng Nuklearenergie a keng Gasenergie do dranner stiechen. Ech schwätze op d'Taxonomie un. D'Taxonomie ass ee Volet, genau. Mee et geet natierlech méi wäit. Dat eent ass d'EU-Taxonomie an herno muss, mär kënnen als Lëtzebuerger Finanzplaz eis aner Instrumenter ginn, och Labele ginn an esou weider, wou mer soen, hei dat doten, dat ass wierklech gréng an dat doten ass net. An am Moment si mer nach wäit dovun ewech. An do geet, wann een, do muss een nach weidergoen an och den, den, den Devoir de vigilance vun den, vun der Lëtzebuerger Ekonomie sech do engagéieren an d'Entreprisen dozou ze verpflichten, datt net nëmmen d'Finanzplaz, mee och d'Finanzplaz sécherstellt, datt se d'Klimaziler, d'Mënscherechter, all ökologesch a sozial Standarde berücksichtegt ginn an der ganzer Liwwerkette vun de Betriber, déi déi aktiv sinn. An grad Lëtzebuerg ass eiser Meenung no an der Positioun, fir dat als Alleinstellungsmerkmal opzebauen an als kompetitiven Avantage ze gesinn, amplaz datt, wéi am Moment d'Patronat nach ëmmer mengt, dat wär e Problem fir d'Kompetitivitéit, fir elo do ze wäit ze goen. Nee, et ass de Géigendeel eiser Meenung no. Grad dat wäert Entreprisen unzéien. Do ginn et och Studie vun der vun der, vum hollänneschen Ausseministère, deen, dee grad dat och belee, beleegt, dass wann ee elo Précurseur gëtt, dann huet een herno e kompetitive Virdeel. Muss mer virun den Hollänner sinn op der enger Säit, op der aner Säit an deem Domaine, fir e bësse manner ofhängeg ze si vun der Finanzplaz, kéint ee jo och erneierbar Energië, Forschung, Start-ups, Hubs maachen. Ass dat eppes, wou e Wee fir déi Onofhängegkeet, fir déi Ofhängegkeet erofzesetze fir déi Lénk? Ah jo, Fuerschung ass fir en, en E Land wéi Lëtzebuerg matzen an Europa e ganz wichtege. Punkt, e ganz wichtegen Aspekt, wou een soll aktiv ginn, wou een awer och muss oppasse bei der Fuerschung, datt ee elo net domadder reng an déi technologesch Richtung geet a mengt, do giff een all Léisungen drop fannen. Fuerschung muss och kucken, wéi eng, wéi, wéi kann ee verschidde Gewunnechten och änneren, fir dat d'Leit matzehuelen an eng, an eng, an eng Verännerung, an datt déi, déi Unerkennung ebe kënnt, déi Akzeptanz kënnt vun deem Changement, dee mer elo brauchen, fir, fir de Paräisser Klimaziler ze entspriechen. Mee Fuerschung ass absolut en Invest, deen een als Staat, als Lëtzebuerg muss maachen an an déi Richtung verstärkt muss goen, fir, fir datt een d'Léisunge fënnt, déi et bestëmmt nach ginn, déi mer nach net kennen. Mol iwwer Wirtschaft geschwat, dann ass et einfach bis bei d'Landwirtschaft zu Lëtzebuerg. Esou wéi ech et verstanen hu, wëllen d'Landwirtschaft liewe vun deem, wat se vun hirer originärer Aarbecht, nämlech Liewensmëttel produzéieren. An elo soen der awer, dass de Methan, dat ass net nëmmen gesot, dat ass en Treibhausgas, dat ass e Problem an deen ass nun emol bei de Bauze mat dobäi. Dat ass jo net schlëmm. Voilà, wat soen déi Lénk zu där Problematik? Zu dem, wa mer nämlech elo soen, mir wëlle elo keng Bauze méi hunn, dann hu mer keng Mëllech méi a hunn zwar och kee Methan méi, mee dann huet d'Landwirtschaft och manner Akommes. Jo, also et muss een, d'Landwirtschaft muss een eng Kéier e bëssen am Kontext, historesche Kontext och gesinn. Déi ganz europäesch Landwirtschaftspolitik ass, ass nach ëmmer am Modus vun der Nokrichszäit an, an op eng, op eng quantitativ Produktioun ausgeluecht. An d'Bauere sinn och laang an déi Richtung orientéiert ginn a gedréckt ginn an hunn zum Deel op Investissementer getätegt, fir ganz grouss Betriber ze maachen. Also u sech ass et an déi Richtung gaangen, méi grouss Betriber, manner kleng Betriber. Wat net ëmmer glécklech ass a wat zu Lëtzebuerg och dozou gefouert huet, datt mer ganz eng Mëllech-Iwwerproduktioun hunn. Dat heescht, mir brauchen eis wierklech keng Suergen ze maachen ëm genuch Mëllech. Mëllechproduktioun ass awer e ganz methanintensiven, ganz methanintensiivt Agrarprodukt, wou mer, wou mer hunn, wou mer wierklech am Iwwerfloss hunn. An op där anerer Säit produzéiere mer just 3 Prozent vun eisem Geméis an Uebstgebrauch, dee mer hei zu Lëtzebuerg hunn. Wat sech natierlech och erkläert, dass dat eent aarbechtsintensiv ass an d'Salairë vläicht méi héich sinn do an dat zu Lëtzebuerg elo net onbedéngt en Niddreglounland ass. An op där anerer Säit dat manner, dat ka méi industrialiséiert quasi mhm. ginn. Gell? Mee d'Resultater weisen sech awer an eiser Wasserqualitéit vun der Politik an an eiser, an eiser an de Methangaser, déi mer ausstoussen. A Methangas ass net nëmmen iergend en äh, Treibhausgas, mee dat ass och nach eent, wat äh, wann ech richteg leien, zéngfach méi staark ass wéi den CO2. An dofir muss een do ëmschalten an do muss ee mat de Bauere kucken, wéi kënne mer zu enger anerer Landwirtschaftspolitik kommen, déi méi Richtung Biolandwirtschaft geet, méi Richtung extensiv Landwirtschaft geet an och méi Richtung awer eise Gebrauch méi selwer ofdecken. Natierlech wäerte mer elo net hei alles kënnen ubauen, mee awer déi offensichtlech Saachen, déi ee kann hei ubauen, sollen och méi hei ugebaut ginn. An do muss een den, de Bauer als dat gesinn an unerkennen an och valoriséieren als dat, wat en ass. De Bauer gëtt der Kollektivitéit am Fong ganz vill. Ech mengen, en suergt dofir, datt et dass et, dass mer z'iessen hunn, dass eis Landschaft awer och gepflegt gëtt an ënnerhale gëtt. Dat si Gringflächen, déi ganz wichteg sinn. An dat muss ee vill méi valoriséieren, dass dat gemaach gëtt, awer dass et am beschten esou gemaach gëtt, dass d'Incidencen an d'Nuisancë fir d'Waasser an, an eben de Klima manner grouss ass. An Dofir triede mär ganz kloer dofir an, dass mer vill méi schnell weiderkommen, wat d'Biolandwirtschaft ugeet an eis, an eis Hëllefen, déi et jo massiv ginn, de Stat muss jo ganz vill intervenéieren, wat d'Landwirtschaft ugeet, vill méi och dohinner orientéieren, dass deen Optrag, deen d'Baueren hunn fir jiddereen, dass deen deementspriechend valoriséiert ass. Si kréien net ëffentlech Sue vun der EU oder vun eis, well se net giffe schaffen a well se missten eng Hëllef kréien. Si kréien dat, well se, well se eppes der Kollektivitéit ginn. An dat soll dann och no deenen Ziler orientéiert ginn, déi mer festgeschriwwen hunn als Lëtzebuerger Land. Eng vun denge Méiglechkeeten ass jo Landwirtschaft a Photovoltaik ze kombinéieren. Do si elo esou Ausschreiwunge gemaach, dat géif en duebelt, eng duebel Benotzung, wéi bei engem Daach, wou Photovoltaik dran ass, do schafft oder et wunnt een dran an et ass Photovoltaik bei der Landwirtschaft. kann een Produiten, Liewensmëttel uplanzen an och Solarstroum produzéieren. Ass dat eng eng Idee och? Dat ass eng Idee, muss een natierlech ëmmer no den Terraine kucken, wou een dat mécht. Landwirtschaft ass jo elo net einfach eng gring Fläch ass wéi eng aner. Do ginn et Aflëss, ganz vill Aflëss an déi kennt de Bauer normalerweis zimlech gutt. An, an dat muss een ënnert deem Bléckwénkel eben och kucken, wou brauch ee vläit, wéi eng Kultur wëll een, wou een heiansdo Schied huet an wou dat dann och gutt zesummepasst. An An wou wëll een dann och vläit eng, eng manner maschinell oder aner Produktioun maachen? An do kann een och PV-Anlagen op jiddefalls virgesinn. Wat, wat elo onglécklech wär, dat wär déi einfach gréng Flächen, déi mer awer lues a lues wéineg hunn zu Lëtzebuerg, déi einfach esou voll ze stellen, datt een do elo näischt anescht ka maachen. Dat wär, dat wär, dat wär schued. Mee dat ass jo och net de Plang bei där Ausschreiwung gewiescht. An Do soll ee scho kucken, datt een déi gréng Flächen, déi een huet, esou asetzt, datt se den de Gegebenheeten entspriechen, wat eben och heescht, datt een net rise Fläche wéi zu Biissen mat engem Datacenter vu Google soll zoubauen, mee eben och do déi Agrarfläche soll soll halen an dann och PV-Anlagen do dobäi setzen, wou et Sënn mécht. Richteg, woubai dat jo och de Gedanke war, wéi mer vun Eurosolar si mer hannert deem Agri-PV-Projet schonn laang do dofir, well et en Akommes ass an awer och well e bësse Fiichtegkeet deemno wéi am Buedem behält, wat dann och besser ass fir eng extensiv Landwirtschaft. Woumat mer do bei dem Gebrauch vum Land sinn, der Landesplanung, den Urbanismus an deem Sënn, dass mer ons elo awer mussen upassen, well mir si elo bei 1,14 Grad Äerderwärmung, et soll op 1,5 limitéiert ginn a mir hunn awer schonn d'Konsequenz, déi mer matkréien duerch déi staark Reen oder duerch déi Dréchenten. Hunn déi Lénk och Gedanken zu engem aneren Urbanismus, enger anerer Landesplanung, Gestioun vun de Bëscher, déi och wichteg si fir CO2 ze kaptéieren, déi maachen, datt d'Temperaturen erofginn? Jo, ech menge mir mussen an der Landesplanung komplett ëmsteieren an déi Zersiedelung ophalen, wou mer ëmmer méi an der Breet bäibauen, ouni ouni wierklech dat, dat Gesamt ze kucken. A mir musse vill méi do, wou scho gebaut ass a wou vläicht och scho méi dense gebaut ass, do dorobber setzen, dat heescht zum Deel méi an d'Héicht bauen, zum Deel méi versigelt Fläche bebauen amplaz onversigelt Flächen. Do ass jo och dee Projet an déi Studie vu Luxembourg in Transition ginn, déi ganz vill Pisten opweist. An do ass et wichteg, dass dat net bei deene Piste bleift, mee dass do och konkret Ëmsetzunge kommen. Hei am Süde kann ee ganz vill Beispiller ginn vun zu Déifferdeng oder zu Esch vu Garagebatterien, déi einfach Flächen a Flächen just zoubetonéieren, fir datt een do een Auto erasetzt, wou oft mol keng PV-Anlag drop ass, wou een awer och kinnt an d'Héicht Wunnraum bäibauen an nach ëmmer d'Parkplazen halen, wann et da muss sinn, Parkplazen och méi aus dem Stroosseraum eraushuelen, fir och do de Mobilitéitsëmschwong Richtung Vëloen a Richtung douce Mobilitéit weiderzebréngen an dann ebe méi op vertikal Parkhaiser setzen, déi och kënnen iergendswann ëmfonctionnéiert gi wann een, wann ee vum Auto fortkomm ass, wou een da ka Büroen oder Wunnraum kann draus maachen. Féiz ass en anert Beispill am Süden, wou all, einfach alles just betonéiert ass, fir datt do ganz, ganz vill Autoen niefteneen parken, wou ee, wann een do elo giff Wunnraum schafen, dann hätt een de Commerce, de Wunnraum an Aarbechtsplaze beieneen, dat ass jo och eng Aktivitéitszon, da giff de Par, den Tram nach doduercher fueren an dat ass ee Beispill, deen een och op anere Plaze muss ëmsetzen. A ganz villen, och méi ländleche Regiounen huet een am Kär ganz vill Altsubstanz, déi, déi net wierklech genotzt gëtt. Déi eidel stoe gelooss gëtt oder déi net an a méi ambitiéis Projeten agebaut gëtt an déi breeden sech einfach an der Fläch aus, wou een erëm méi Landverbrauch huet, méi grouss Weeër kritt, manner Liewen och am Zentrum kritt, wou Leit och kënnen kleng Akeef maachen, wou se net direkt mussen op d'gréng Wiss fueren. Et sinn esou vill Elementer, déi, déi beieneen gehéieren an déi mussen ëmgeduecht ginn. An dofir brauch et eben och eng, eng, eng ökologesch a sozial Planung, déi, déi vun den Acteure gemaach gëtt. An do kann een net ëmmer nëmmen d'Individualinteressen nogoen a kucken, mee do muss een och zesumme fir d'Kollektivitéit entscheeden, Mir wëllen an déi do Richtung. A wa mer dat net maachen, dann, da verpasse mer den Zuch, deen, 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 dee scho wäit fortgefuer ass. Also fir déi 1,5 Grad, do muss ee scho ganz optimistesch Leit siche fir, fir déi ze fannen, déi nach dodrunner gleewen. A mat där liberaler Politik, déi am Moment awer dominant ass an Europa an an der Welt, gëtt et, gëtt et ganz schwiereg. Eppes aneres, wat mer mussen ëmstellen, dat ass och onsen Ëmgang mat de Ressourcen. Déi si limitéiert, am Géigesaz zu deem, wat ëmmer gemengt ginn ass, dass se illimitéiert wieren. Am Moment si mer jo esou, dass mer eppes iergendanzwousch aus dem Buedem oder soss ofbauen an da verbrauchen an dann ewechpuchen. Dat nennt een da linear. Circulaire ass besser. An. Net ewechgeheien, mee nei gebrauchen. Jo, ech mengen, do ass bal alles gesot. Dat kënne mir och just ënnerstëtzen, just mat der Precautioun och, dass, dass dat och keng, dat ass keng magesch Wonnerléisung, gell. Wa mir an deem ökonogesche System bleiwen, an deem mer sinn, a mir maachen eis linéaire circulaire, dann iergendswann ass d'Zirkularitéit oft awer och vu Ressourcen iergendswann opgebraucht, op jiddefalls bei deene Projeten, déi een am Moment nach esou gesäit. An, an wann de primäre Interesse awer d'Rentabilitéit ass, da muss ee scho ganz vill Saachen abauen, fir sécherzestellen, datt et fir de Konsument oder de Produzent da wierklech méi interessant ass, de zirkulären Zeenario auszesichen. Also ech mengen, de Grondsaz, deen Der elo beschriwwen hutt, deen ass ganz gutt, dee kënne mer och just ënnerstëtzen. Mee et muss een sech awer och déi politesch Instrumenter ginn, fir an déi Richtung ze kommen. An do sinn ech bei deem, wat ech virdru gesot huet, do brauch et dann awer och eng, eng Planung, déi méi wäit geet. Do muss een och den Entreprisë méi virginn, däerf een och do erëm net, wéi bei der CO2-Steuer, just op de Konsument d'Käschten ofwälze vun esou engem, vun esou engem Ëmschwong, wëll soss kënne just déi happy few sech dat leeschten. A wa mer do net op eng Économie d'échelle kommen, dann, dann da wäert dat jo marginal Effekter hunn, wann elo just der puer sech eng zirkulär Fënsteren leeschten, déi dann an anerer einfach guer keng nei Fënsteren asetzen, dann huet dat näischt bruecht. Dir hat virdrun och scho gesot, et ass ganz wichteg, wann ee Saache wëllt ëmänneren, datt een d'Leit mat deelhuele léisst. Dir hat virdrun, mengen ech, kuerz ugedeit iwwer bei der Energie, bei der Participatioun. Dat ass dat eent. Dat anert ass, fir datt d'Leit mat op de Wee ginn, mussen se wëssen, wat se dovunner hunn. An dat heescht och déi Leit, déi, wéi Dir gesot hutt, och deier Heizungen nach musse bezuelen am Moment, well se eben ongënschteg gebaute Wunnengen hunn. Do, d'Energietransitioun muss och déi Leit ënnerstëtzen, déi net esou vill Suen hunn. Absolut. An ech mengen, do ass eise Programm vun der energetescher Sanéierung e ganz gutt Beispill, wou een ëmmer Modeller muss fannen, wou ee seet, dat wat Der all Mount zeréckbezuelt vläit fir den Investissement, deen d'ëffentlech Hand fir Iech gemaach huet, dat ass, dat ass liicht manner wéi dat, wat Der u Chargen agespuert hutt, soudass een am Fong pro Mount ëmmer e klengen e klenge Virdeel am Fong dovun huet. Da si mer jo och bei der Klimaupassung nach eng Kéier zeréck. Do hu mer just iwwer, hunn ech elo just konnt iwwer d'Land, d'Landesplanung schwätzen, mee d'energetesch Sanéierung ass och eng ganz wichteg Mesure, fir datt en déi, déi Vulnerabelst oft, déi eeler Leit, déi ganz kleng Kanner, déi, déi, déi sozial schwaachste Leit, déi och zum Beispill ënner dem Covid am meeschte gelidden hunn an ënner schlechte Wunnkonditiounen, och do sech op hir Gesondheet d'Auswierkungen direkt gewisen hunn. Dat sinn och ëmmer déi éischt Leit, déi ënner enger Hëtzewell leiden oder déi ënner engem haarde Wanter leiden. An Dat ass de Benefice, deen d'Leit vun esou engem Programm hunn, Se kréie méi Confort an hirem Wunnen, se bezuele pro Mount manner, wëll d'Charge ass jo grad och elo an dëser Period eng immens, eng immens héich Belaaschtung. An da gi mer och als Lëtzebuerg manner ofhängeg vun esou Schwankungen an den Energiepräisser, wa mer elo wierklech e Programm an der energetescher Sanéierung ëmsetzen, deen dann och eis giff dozou hëllefen, an dat ass och eppes, wat d'Leit konkret dovunner hunn, datt mer elo net am Hierscht déi ugekënnegt, vum Patronat ugekënnegt 4.000 Chômeuren am Bausecteur kréien, mee dat kënne mer opfänken, wa mer elo d'Decisioun huelen, esou e Programm duerchzeféieren, well da brauche mer déi Leit direkt fir d'energetesch Sanéierung, och wa se vläicht elo e bësse manner gebraucht ginn, fir Haiser fäerdeg ze bauen, obwuel een do och nach aner Léisunge kinnt fannen. Mä mer si jo elo net hei beim Logement, dofir bleiwen ech elo mol bei der energetescher Sanéierung. Voilà, also onofhängeg, präisstabil, klimafrëndlech Energie, dat geet mat de Leit, do soll kee leide mussen. Villmools Merci, Här Diderich. Gären. Merci, Här Zens.